Rikalaning Ida Sang Prabu pinaka tedung jagat, miragiang napi luir daging atur dané Sang Dasabala. Mireng atur Dasabala. Rikalaning Ida Sang Prabu pinaka tedung jagat, miragiang napi luir daging atur dané Sang Dasabala. Sang Prabu nunggal adnyane. Dikalaning punika digelis raris Ida Sang Prabu nunggalang adnyanan Idané, ya. Ring kayun Ida merawan. Risampuné katunggalang adnyanan Idané, rasa tinggelas pesan né mangkin kacingakin ring sajeroning pikayunan Idané. Ya. Pari indik Ida ring Ring sajeroning paridabdab saparindikan Idané sané langkung. Nah. Nitip kama ring i paksi. Rehning Ida Sang Prabu Parasara sané dumun ta Ida polih nitip kaman Idané ta ring paksiné, ya. Raris Ida Cap alus. Rehning kadi asapunika kawéntenannyané Ida Sang Prabu, né mangkin digelis raris Ida Sang Prabu Parasara ngrentehang pangandika sané alus. Né mula putran gelah. Paman-paman Sang Dasabala. Yén kéto saparindikan putrané ané bakta paman di ajeng gelah. Tuah ta mula putran gelah ta nyén paman. Maka Ané jani ada pangidih gelah tekén paman ajak dadua. Maka dadua putrané ané suba emban paman, aba-aba mai gelah bakal ngupapira. Raris katur anak alit ring Sang Nata. Risampuné wénten daging renteh pangandikan Ida Sang Prabu Parasara, né mangkin digelis raris Sang Dasabala ngaturang putra sané kekalih punika ring linggih Ida Déwagung. Nah. Sang Prabu lantur mangucap, Sané mangkin malih raris Ida Sang Prabu Parasara ngrentehang pangandika ring dané Sang Dasabala. Cening bagus, okan aji. Wiakti dabdab pesan daging renteh pangandikan Ida Sang Prabu majeng ring putra sané kekalih punika. Uduh cening, cening bagus, okan aji déwa cening. Saking biang ulam. Ditepengané jani rasa kangen, kangen nyén aji tekén I Déwa, I Déwa cening putran aji. Sawiréh I Déwa suba kaembasan olih ulam ageng to kéto cening. Nah. Cening madan matya pati. Sawiréh I Déwa suba embas tolih ulam ageng, nah né jani I Déwa bakal icén aji parab mawasta Radén Matsyapati. Raris né istri kami. Réhning kadi asapunika daging renteh pangandikan Ida Sang Prabu, né mangkin nglantur Ida raris ngambil putran Idané sané istri. Mabalik nyucuk irung. Risampuné kanampekin raris putran Idané ané istri tong Déwa Ratu Agung. To, baunnyané saha alid pisan, rasa-rasa nyucuk to irung Idané. Ya. Sang Prabu raris masabda. Nah, Anika té mahawinané mangkin Ida Sang Prabu Parasara digelis malih Ida mawecana. Wiréh cening mabali. Uduh cening, cening pianak aji Déwa, sawiréh I Déwa, bon I Déwané alit kéngkén ja cara mabobé ya. Cening ayu Durgandini. Kicén aran. Sawiréh I Déwa maba alit né jani, aji bakal ngicén parab I Déwané to I Déwa. Parabin aji Diah Durgandini. Nah.